בעזר השם דארף צו זיין. מיר הייבן אן דף ט"ו עמוד ב' די לעצטע פאר ווערטער. תני רב תחליפא אחוה דרב נוח עוזאי האט ער איבערגעזאגט א ברייתא. כל מזונותיו של אדם קצובה לו מראש השנה ועד יום הכיפורים. אלע עסן פון דעם מענטשן איז שוין קצוב פון אנהייב יאר. איז די גירסא דא איז מראש השנה ועד יום הכיפורים, די ב"ח זאגט מ'זאל גורס זיין מראש השנה עד ראש השנה, אז ס'ווערט נקבע אנהייב יאר אויף א גאנץ יאר, אפילו אויב מ'איז גורס ווי די גירסא, מיינט עס אז די ערשטע צען טעג אין יאר די עשרת ימי תשובה ווערט נקבע וויפיל מזונות דער מענטש וועט האבן א גאנצע יאר. איז רש"י זאגט אז דער קביעות איז נישט די מזונות אליין, נאר מ'רעדט דא וועגן וויפיל דער מענטש וועט פארדינען במשך דעם יאר, איז מ'רופט עס אן מזונותיו ווייל פון די געלט וואס ער פארדינט קויפט ער זיינע מזונות, און ס'ווערט נקבע אנהייב יאר כך וכך ישתכר בשנה זו. זאגט רש"י וואס איז נוגע די הלכה? ס'איז נוגע אז יש לו ליזהר מלעשות יציאה מרובה, א מענטש זאל אכטונג געבן און נישט פארפאטשקען זיינע געלט, ווייל שלא יוסיפו לו שכר למזונות מ'וועט אים נישט צוגעבן נאך, אלא מה שפסקו לו, איז א מענטש זאל עס וויסן פון אנהייב יאר, אז אויב ער וועט פארפאטשקען זיינע געלט אויף נארישקייטן, וועט ער שפעטער ליידן פון דעם ווייל ס'וועט זיין א חיסרון. די ביאור הלכה אין סימן תקכ"ט א' דארטן ברענגט ער אז ס'איז א תוכחה מרובה אויף אונזערע צייטן, שבעוונותינו הרבים איז דא מענטשן וואס זענען עובר אויף דעם, און זיי זענען נישט משים לב ווי זיך צו אכטונג געבן מיט די הוצאות, און זיי קויפן מוסדות מיט נארישקייטן, ער פירט דארטן אויס רבים חללים הפילה הנהגה הרעה הזו. איז דאס איז די ערשטע חלק פון די מימרא. איז די ברייתא איז ממשיך, חוץ מהוצאות שבתות והוצאות ימים טובים והוצאות בניו לתלמוד תורה, הוצאה פון כבוד שבת, עונג שבת, זעלבע זאך ביי יום טוב, און עניינים פון בניו לתלמוד תורה, דארטן איז נישט געזאגט געווארן דעם כלל, און דארטן איז די ברייתא ממשיך שאם פיחת פוחתין לו ואם הוסיף מוסיפין לו. איז רש"י זאגט, וואס איז טייטש אם פיחת פוחתין לו? אז רש"י זאגט אז די זאכן איז בכלל נישט ווערט בכלל נישט נקבע בראש השנה אנהייב יאר, נאר בשעת וויפיל א מענטש איז זיך מרגיל וויפיל געלט ער גיבט אויס אויף די זאכן, דאס איז די אייבערשטער שיקט אים צו, אויב ער איז זיך מרגיל אביסל, איז די אייבערשטער אים ממתיק שכר מועט, אויב ער וויל אסאך, איז די אייבערשטער ברענגט אים אסאך, ער זאל האבן אסאך. לפי רש"י איז די ווארט פוחתין לו נישט כפשוטו מען נעמט צו פון אים, נאר מען איז אים ממציא אביסעלע שכר. די שפת אמת לערנט אביסעלע אנדערש אין טייטש, ער טייטשט די גמרא אז אויב א מענטש איז ברענגט נאר בצמצום אויף שבת מיט יום טוב מיט די זאכן, איז שפעטער איז איז מען נעמט עס אראפ פון די תקציב פון דעם יאר, דאס איז פוחתין לו, מען נעמט אים אראפ אז ער האט לאמיר זאגן מ'האט אים מקציב געווען אז ער וועט האבן במשך דעם יאר א נומער, לאמיר זאגן מיר זאגן 10,000, איז דאס וועט מען אראפ נעמען פון יענע 10,000, מה שאין כן אם הוסיף לייגט מען צו אויף דעם נומער ער זאל האבן נאך מער כדי ער זאל קענען טאקע האבן אסאך לצורך שבת מיט יום טוב מיט הוצאות בניו לתלמוד תורה. כ'האב געזען א אינטערעסאנטע שאלה וואס מ'האט דן געווען, איינער האט געפרעגט פון די סטייפלער אז אין די מוסדות החינוך זיי בעטן אים גאר אסאך געלט פאר שכר לימוד, איז ער וויל וויסן צו ער זאל זיך דינגען מיט די מנהל פון די מוסד, צו ער זאל זיך נישט דינגען, ווייל שטייט דאך הוצאות בניו לתלמוד תורה איז אם הוסיף מוסיפין לו. ס'איז נאך דא די אריז"ל האט געזאגט ביי א אתרוג זאל מען זיך נישט דינגען מיט די פרייז פון א אתרוג, האט ער געזאגט וואס איז מיר משנה אז די מנהל פון די מוסד בעט אסאך, איך וועל אים געבן וויפיל ער בעט, און סיי ווי סיי איז אם הוסיף מוסיפין לו, אבער די סטייפלער האט אים געזאגט אז ס'איז נישט אזוי, ער האט געזאגט אז ס'איז דא א מינימום וואס מען דארף געבן, אבער דאס וואס די מנהל מוסד זאגט א שטארקע הויכע פרייז פאר שכר לימוד, דאס איז לאו דווקא, ער זאגט אז לכתחילה לייגט ער א הויכע פרייז כדי מען זאל קענען האנדלען און זאל עס קענען אראפנעמען שפעטער, איז אויב איינער איז אויב אלע דינגען זיך און דאס קומט זיך נישט דינגען דאס רעכנט זיך אז דו ביסט דאס מנדב מנדבת ליבו, אזוי זאגט ער, ולכן איינער וואס איז מנדב מנדבת ליבו איז נישט געזאגט איז געווארן אויף אים דער ענין פון הוצאות בניו לתלמוד תורה, ס'איז סתם אזוי איינער וואס וויל געבן א נדבה פאר די מוסדות, געזונטערהייט, אבער מען איז נישט מחויב אויב זיי בעטן גאר א הויכע פרייז לכתחילה. ס'איז דא דער מינימום וואס ס'קאסט זיי, דאס אוודאי, דאס איז די זאך וואס מ'דארף געבן הוצאות בניו לתלמוד תורה. איז באופן כללי, די דריי זאכן הוצאות שבתות הוצאות יום טוב, און ס'זעט אויס אז ס'איז נאר די דריי. תוס' ברענגט אז ס'איז ביידע אלע דריי מרומז אין די פסוק וואס איז דערמאנט געווארן אין ט"ו עמוד ב', דארטן שטייט כי חדרת השם היא מאתכם, און תוס' זאגט אז ס'גייט ארויף אויף די עונג פון שבת ויום טוב און די עונג פון תורה, איז משמע אין תוס' אז מ'רעדט וועגן די דריי, אבער די ריטב"א זאגט אז ס'איז לאו דווקא די דריי, נאר אלע מצוות וואס איז דא, מ'האט אנגעכאפט די דריי ווייל ס'איז רגילי ושכיחי, אבער אוודאי אלע מצוות וואס איז דא, איז א מענטש וואס איז מרחיב אין די מצוה, און שפעטער די אייבערשטער וועט אים אריינשיקן אויף צוריק, די מהרש"ם ברענגט דעם ריטב"א כדבר פשוט, אז קיינער דינגט זיך נישט מיט די ריטב"א, ס'איז דערמאנט נישט אז ס'איז א מחלוקת, ער זאגט כבר די ריטב"א זאגט שוין אין מסכת ביצה אז אלע אין אלע עניינים פון הוצאות פון א מצוה איז געזאגט געווארן דער זאך. איז ס'איז ידוע ר' שלומ'קע זוויהלער האט געזאגט אז די הוצאות הנסיעה צו רבי ר' שמעון איז אויך געזאגט געווארן אין דעם ענין, דאס הייסט אז דאס הייסט אויך חוץ פון די מצוות וואס שטייט אין די תורה, אבער יעדע ענין מען פארט און מען פארט דארטן אויף די אלע עניינים וואס מען קען מקבל זיין א שפע, איז דאס איז אויך געזאגט געווארן הוצאות פאר ר' שמעון. ס'איז דא אויף דעם עצם ענין פון מזונותיו של אדם קצובים לו, איז ס'מיינט אז א מענטש איז נקבע געווארן אנהויב יאר וויפיל געלט ער וועט האבן, כ'האב געזען א שיינע מעשה, די טאכטער פון די בריסקער רב איז אמאל אריינגעקומען צו אים פארדייגעט אז די פרייזן פון עסן האט זיך זייער שטארק געהויבן און זי ווייסט נישט וואס וועט זיין דא, ס'איז ארויפגעגאנגען די פרייז, האט ער געזאגט א געוואלדיגע דיוק, שטייט נישט אין די גמרא האט ער געזאגט אז די געלט פון א מענטשן איז מוגבל, ספעציעל נאכדעם וואס רש"י לייגט צו אז ס'גייט ארויף אויף געלט, איז עס כאילו בלשון שאלה פארוואס זאל מען שטיין, די געלט פון א מענטשן איז קצוב פון אנהויב יאר. ווי זאגט די מזונותיו איז קצוב, דאס הייסט אז וויפיל געלט ס'פאדערט זיך צו קויפן די און די עסן, דאס וועט זיין, האט ער איר געזאגט איז נישט מעלה ומוריד צו די עסן איז ארויף צו די עסן איז נישט ארויף, בכל אופן ס'וועט זיין גענוג געלט צו קענען קויפן די מזונות. דאס איז א געשמאקע דיוק אינעם פשט. שוין, זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב אבהו, מאי קרא, וואו זעט מען דעם עצם דין אז ס'ווערט נקבע אין ראש השנה די געלט וואס ס'וועט האבן? ענטפערט די גמרא, ס'שטייט תקעו בחודש שופר בכסה ליום חגנו. עס איז דא א חג יום חגינו וואס דער חג רופט זיך אן בכסה, איזהו חג שהחודש מתכסה בו, וועלכע חג איז דא וואס דער חודש איז באהאלטן, רש"י זאגט אז די לבנה איז מתכסה, מענטשן קענען דאס נישט זען, הוי אומר זה ראש השנה, ווייל ראש השנה פאלט אויס ראש חודש, איז ראש השנה איז אזא סארט חג וואס די לבנה איז צוגעדעקט, אלע אנדערע ימים טובים זענען אינמיטן דעם חודש, פסח און סוכות, אפילו שבועות איז שוין שפעטער, אבער ראש השנה רופט זיך אן. די פסוק דארטן תקעו בחודש שופר מ'זאל בלאזן א שופר אין דעם חג וואס די לבנה איז דארטן צוגעדעקט און די סוף איז דכתיב כי חוק לישראל הוא משפט לאלקי יעקב איז כי חוק לישראל איז מרומז דעם ענין אז די ענין פון מזונות ווערט נקבע אין דעם יום טוב. מאי משמע ווי אזוי? זאגט די גמרא מאי משמע דהאי חק לישנא דמזוני הוא, חק מיינט מזונות ווי זעט מען עס? דכתיב וואס עס שטייט, און די פסוק שטייט ביי די הונגער פון מצרים איז פרעה האט קובע געווען א קצבה פון מזונות פאר יעדע איינע, שטייט ואכלו את חכם אשר נתן להם פרעה, זיי האבן געגעסן זייער מזונות וואס פרעה האט זיי אוועקגעשטעלט אויף יעדן טאג, זעט מען אז די תורה רופט אן א קצבה פון מזונות, א אפגעשטימטע פונקטליכע שיעור פון מזונות, בלשון חוקה, און דאס ווערט נקבע בראש השנה, כי חוק לישראל הוא. מר זוטרא אמר מהכא הטיפני לחם חוקי, שלמה המלך בעט אז דער אייבערשטער זאל אים געבן לחם חוקי, רש"י דארטן טייטשט אז ער האט געבעטן ער זאל נישט האבן צופיל, ער זאל נישט זיין קיין עשיר, ס'איז דא א געוואלדיגע נסיון פון עשירות, ס'איז דא א נסיון פון עניות, הטיפני לחם חוקי איז דער אייבערשטער זאל געבן צו עסן פונקט וויפיל מען דארף, דארטן זעט מען אויך אז לחם חוקי, חוקי איז א לשון פון לחם, א קצבה פון לחם. ס'איז דא א אינטערסאנטע דיוק, ס'שטייט אין די גמרא דא אז ראש השנה איז חג שהחודש מתכסה בו, איז אנדערע ברענגען א ראיה פון דא אז ראש השנה הייסט א יום טוב, ראש השנה הייסט חג, ס'איז נוגע לגבי א תענית און נאך זאכן, ס'איז אויך נוגע, רבי עובדיה יוסף האט א תשובה אויף דעם. לגבי די נושא פון ביז ווען קען מען מאכן הבדלה מוצאי ראש השנה, איז מוצאי שבת ווייסן מיר ס'איז דא ביז דריי טעג ביז מיטוואך ווייל ס'האט נאך א שייכות מיטן שבת, און יום טוב איז דא א גאנצע נושא צו די טעג נאך יום טוב האט א שייכות מיט די יום טוב, שטייט אין די פוסקים אז אסרו חג קען מען נאך מאכן הבדלה ווייל ס'איז נאך קשור צו דעם חג קען מען נאך מאכן הבדלה די גאנצע טאג שפעטער, איז דא וואס זאגן אז ראש השנה נישט ווייל ראש השנה הייסט נישט קיין חג. און אז ס'הייסט נישט קיין חג, איז אז עס איז נישט געמאכט גלייך מוצאי יום טוב קענסטו עס נישט מאכן מארגן, ווייל ס'הייסט נישט אסרו חג די טאג נאך ראש השנה. אבער דא איז דא א שטיקל ראיה, ער רב יוסף דינגט זיך דארט מיט א ספר, ער זאגט אז דא איז דא א שטיקל ראיה ס'הייסט יא א חג, און נאך נאך פלעצער ס'שטייט איזהו חג שהחודש מתכסה בו, קען מען מאכן הבדלה אפילו די טאג שפעטער. זאגט די גמרא ווייטער, די גמרא איז מרחיב אין דעם ענין פון מכבד זיין דעם שבת, ס'איז דערמאנט געווארן לגבי הוצאות שבתות און יום טוב, פארדעם איז אויך דערמאנט געווארן פון די גמרא אז ס'איז דא א ענין פון שמחת יום טוב, און די גמרא האט געברענגט לבו עלי והאמינו בי ואני פורע, אז מען זאל לייענען לכבוד שבת, תניא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, אמרו עליו על שמאי הזקן, ס'איז דא געווען א חילוק אין הנהגה צווישן שמאי מיט הלל ווי צו מכבד זיין דעם שבת, שמאי הזקן וואס האט געטון כל ימיו היה אוכל לכבוד שבת, אלע טאג האט ער געגעסן לכבוד שבת, ווי קען מען זונטאג עסן לכבוד שבת? זאגט די גמרא מצא בהמה נאה, גלייך אנהייב וואך אומר זו לשבת, האט גלייך געזאגט דאס אויף א שבת, שפעטער מצא אחרת נאה הימנה, אז געטראפן שפעטער א שענערע, מניח את השניה, דאס הייסט האט אוועקגעלייגט די צווייטע אויף שבת, ואוכל את הראשונה און האט געגעסן די ערשטע, די עסן די ערשטע הייסט געגעסן לכבוד שבת, ווייל רש"י זאגט ווען ער עסט די ערשטע טראכט ער און בשעת ער עסט איז דאס אלעס אז די בעסערע זאל גיין פאר שבת. קומט אויס אז אפילו די ערשטע איז לכבוד שבת. דאס הייסט אז מען זעט אמאל א מענטש וואס אינמיטן וואך עסט ער געשמאק פלייש און ער זאגט לכבוד שבת קודש, ס'איז נישט אפגעפרעגט, דא זעט מען אז מען קען עסן אינמיטן וואך לכבוד שבת. ווייטער, אבל הלל הזקן מידה אחרת היתה לו. הלל האט געהאט א אנדערע הנהגה, שכל מעשיו לשם שמים, באלד מדייק זיין די ווערטער, שנאמר ברוך השם יום יום. איז וואס הייסט הלל הזקן האט נישט געמאכט אזוי? הלל הזקן, רש"י זאגט בוטח שתזדמן לו הנאה לשבת, ער האט בוטח געווען, איז אינמיטן וואך האט ער געגעסן יום יום, דאס מיינט אז ער האט בוטח געווען די אייבערשטער, די המשך פון יענע פסוק איז יעמוס לנו, די אייבערשטער איז מעמיס, די אייבערשטער שיקט אריין אלע צרכים, אלע עניינים, סוף די פסוק איז אקעי ישועתנו סלה, און פאר שבת האט ער האט ער געקויפט פאר שבת, ער האט נישט חושש געווען אנהויב וואך אז ער וועט נישט האבן פאר שבת, דאס איז געווען די סדר פון הלל. איז וואס דארף זיין כל מעשיו לשם שמים, אוודאי שמאי הזקן איז אויך געווען כל מעשיו לשם שמים, פארוואס ביי הלל שטייט דאס, איז די מהרש"א זאגט אז אין הלל קען איינער זיך טועה זיין אז ס'נעמט זיך מחמת הרפתנות, טראכטן הלל האט לכתחילה געגעסן און ער האט נישט געטראכט וועגן שבת, ס'קען זיך הערן כאילו אז ס'איז א קלענערע מדריגה, זאגט מען חס ושלום, ביי הלל הזקן איז כל מעשיו לשם שמים, ער האט געהאט אזא שטארקע מדריגה פון בטחון אז ער האט געקענט ביידע זאכן טון, סיי אנהויב וואך טראכטן פון היינט און בוטח זיין אויף א שבת האט דער אייבערשטער טאקע מזמין געווען. שטייט אז מען זאל זיך פירן אזוי ווי מען זאל זיך פירן אזוי ווי שבת איז מיר זענען נישט אויף די מדריגה. איז אבער הלל הזקן האט זיך אזוי געפירט. תניא נמי הכי בית שמאי אומרים מחד שבך לשבתך. אז דאס הייסט אז פון אנהויב וואך זאל מען זיך פירן זאל מען איז בית שמאי האט שוין צוגעגרייט אויף שבת פון זונטאג ובית הלל אומרים ברוך השם יום יום. איז דאך דאס בית שמאי בית הלל די תלמידים האבן איבערגעזאגט וואס זייערע רעבעס האבן געטאן האבן זיי אויך אזוי געהאלטן. זאגט די גמרא אמר רב חמא ברב חנינא, הנותן מתנה לחבירו אין צריך להודיעו, מען דארף אים נישט מודיע זיין, רש"י זאגט אז ווען מען איז נישט מודיע ער טרעפט א מתנה און ער איז יושב ותוהה מהיכן בא אליו דבר זה, ס'איז נישט קיין פראבלעם מען דארף נישט מודיע זיין, שנאמר ומשה לא ידע כי קרן עור פניו, משה האט נישט געוואוסט אז דער אייבערשטער האט אים געגעבן אן עקסטערע שיין פאר זיין פנים. איז רש"י זאגט מוז זיין אז מען דארף נישט מודיע זיין, אנדערע לייגן צו אז מען זעט אז די תורה האט דאס געזאגט לא ידע ווייל די תורה האט געוואלט מען זאל וויסן אז מען דארף נישט מודיע זיין ווען מען גיבט א מתנה. פרעגט די גמרא, מיתיבי, ביי שבת ווייסט מען דאך, די פסוק זאגט אז די אייבערשטער זאגט דבר אל בני ישראל אחרי שבתותי תשמורו, פירט אויס דארטן די פסוק לדעת כי אני השם מקדשכם, אז די אידן זאלן וויסן אז די אייבערשטער איז זיי מקדש, און די ברייתא שטייט אמר הקדוש ברוך הוא למשה, משה מתנה טובה יש לי בבית גנזי, ושבת שמה, מתנה טובה, ואני מבקש ליתנה לישראל, לך והודיע אותם. איז דא זעט מען אז מען דארף יא מודיע זיין פאר מען גיט א מתנה. רש"י זאגט וואס איז די הודעה, רוצה אני שתודיעם מה מתנה חשובה אני מבקש ליתן להם, זיי זאלן וויסן וואס דאס איז, די חשיבות פון דעם שבת, די פנימיות פון דעם שבת. איז מען זעט אין די ברייתא פירט אויס, מכאן אמר רבן שמעון גמליאל הנותן פת לתינוק צריך להודיע לאמו, יעדער איינער וואס גיט א גוטע זאך פאר א קינד זאל מודיע זיין פאר די עלטערן, כדי אז די עלטערן זאלן וויסן, און רש"י לייגט צו די מעלה פון מודיע זיין איז אז אביו ואמו וועלן וויסן, וועט עס מרבה זיין חיבה ורעות בישראל, אז זיי זעען אז איינער האט זיי געגעבן א מתנה און ווער, עס איז גוט צו מודיע זיין. איז א סתירה מיט פריער, זאגט די גמרא לא קשיא, הא במתנה דעבידא לאגלויי, אויב א זאך וואס מ'עט סיי ווי סיי וויסן, למשל דער שיין פון משה, דעמאלס דארף מען נישט מודיע זיין, ער וועט דאך וויסן אז דער אייבערשטער האט אים געגעבן, הא במתנה דלא עבידא לאגלויי. א מתנה וואס ער וועט נישט וויסן, למשל איינער האט געגעבן פת פאר א תינוק, דארף מען מודיע זיין ווי מ'האט פריער געזאגט עס זאל מרבה זיין אחווה ורעות. פרעגט די גמרא, שבת נמי מתנה דעבידא לאגלויי, און וואס האט דער אייבערשטער געדארפט מאכן אזא הקדמה, סיי ווי סיי וואלטן זיי וואלט פאר זיי נתגלה געווארן די מתנה פון שבת, ענטפערט די גמרא מתן שכרה לא עבידא לאגלויי, די מתן שכר פון שבת, און ווי די ספרים ברענגען צו די פנימיות פון שבת, און ווי ס'איז מדויק פריער אין רש"י, די עולם הבא פון שבת, דאס האט ער געוואלט אז זיי זאלן הערן פארדעם, און דאס איז לא עבידא לאגלויי, ווען זיי וואלטן נישט באקומען דעם הודעה פארדעם, וואלטן זיי זיך געקענט טועה זיין אז שבת איז נאר עסן און טרינקען און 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 א יום מנוחה בגשמיות, האט מען געדארפט מודיע זיין און מגלה זיין דעם גרויסן מתן שכר וואס איז דא אין דעם בעולם הבא ובעולם הזה. זאגט די גמרא, אמר מר. מכאן אמר רבי שמעון גמליאל, מיר האבן געלערנט די ברייתא הנותן פת לתינוק צריך להודיע לאמו, ווי איז מען מודיע? מ'דארף גיין אויפזוכן די עלטערן? אמאל ווייסט מען נישט ווער די עלטערן זענען, מאי עביד ליה? שריף ליה משחא ומרי ליה כוחלא, זאל אנשמירן אביסל שמן, און ער זאל צובע זיין, ער זאל לייגן אביסל כחול ביי די אויגן, ער זאל פארבן, און אזוי וועט די עלטערן וועלן וויסן אז איינער האט עס געטאן, וועט מען פרעגן דעם קינד, און אז מ'וועט פרעגן דעם קינד וועט ער זאגן, דער און דער האט עס געטאן, ער האט מיר אויך געגעבן פת. און אזוי וועט ווערן די ריבוי חיבה ורעות. זאגט די גמרא והא אידך דחיישינן לכשפים, אין די זמן פון די אמוראים, ס'איז געווען א חשש. פון כישוף, איז אז איינער וועט זען אז דער קינד, איינער האט געפאטשקעט מיט אים, ער האט ארויפגעלייגט אויף אים כחול שמן, וועט עס ברענגען א חשש און א דאגה, מאי, וואס זאל מען טון א אנדערע אופן פון א סימן? אמר רב פפא שייף ליה מאותו המין, די מין וואס מען גיט אים צו עסן, זאל מען עפעס מאכן א סימן אויפן פנים. אמאל איז דא דברים יבשים אפשר וואס איז נישט שייך, אבער על כל פנים, אויפלייגן אויפן קינד א חלק פון דעם עסן, מען זאל וויסן אז מען האט אים געגעבן צו עסן. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחי, כל מצוות שנתן להם הקדוש ברוך הוא לישראל נתן להם בפרהסיא, קבלת התורה האט דאך די גאנצע וועלט מיטגעהאלטן, חוץ משבת, שבת שנתן להם בצנעה. הגם אז שבת איז פון די עשרת הדיברות, איז שבת לכאורה איז אויך געווען ביי די ביי די מעמד הר סיני, אבער די ווייטער די פנימיות פון שבת ענטפערן די ספרים מיט די דביקות וואס כלל ישראל קען צוקומען דורכן שבת, דאס איז א דבר שבצנעה, און דאס האט ער נישט מפרסם געווען פאר זיי, שנאמר ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם, און אין די פסוק איז מרומז אז ס'איז א פנימיות'דיגע בצנעה'דיגע זאך צווישן די אייבערשטער מיט כלל ישראל, ס'שטייט נישט דא אין די גמרא רש"י ווי דאס איז מדויק, די מהרש"א זאגט אז די ווארט לעולם אין די תורה שטייט אן א ו', איז לעולם פארטייטשט זיך לעלם, א לשון פון העלמה. אנדערע ברענגען אז די ווארט אות אליין, אות איז א זאך וואס איז צווישן צוויי וואס איז א דבר שבצנעה. זאגט די גמרא ווייטער, אי הכי אויב אזוי, אז די נכרים ווייסן נישט פון דעם איז לא ליענשו נכרים עלה, וואלטן די נכרים נישט געדארפט באקומען א עונש אויף דעם. רש"י לערנט אז די קשיא איז, אז ווען דער אייבערשטער האט געפרעגט אלע אומות העולם צו זיי ווילן מקבל זיין די תורה און מצוות, און זיי מסרב געווען, איז ס'שטייט אז זיי האבן באקומען א עונש, אנהויב מסכת עבודה זרה רעדט מען וועגן דעם, וואס באקומען זיי א עונש אויב זיי האבן נישט געוואוסט, דאס הייסט פאר די אידן האט מען דערציילט די גאנצע גרויסע זאך, שוין שכוח האבן זיי עס גענומען, אויב זיי וואלטן געוואוסט וואלטן זיי עס אויך באקומען, וואלטן זיי עס אויך געוואלט, איז פארוואס באקומען זיי א עונש אויפן נישט מקבל זיין די תורה? די מהרש"א לערנט אז די קשיא איז, אי הכי איז גוי ששבת, פארוואס איז ער מחויב מיתה? ער באקומט נישט קיין חיוב, ער ווייסט גארנישט פון שבת, ער ווייסט נישט פון די גאנצע זאך. בכל אופן ענטפערט די גמרא, שבת אודועי אודעינהו, מתן שכרה לא אודעינהו, אז זיי האבן געוואוסט פון די מושג פון שבת, זיי האבן געוואוסט פון שבת אבער זיי האבן נישט געוואוסט פון די מתן שכר, איז דאס איז די גמרא'ס, דאס איז די גמרא'ס תשובה אז די גוים וואלטן געדארפט מקבל זיין דעם זאך אן וויסן פון די מתן שכר. זאגט די גמרא, איז פאר דעם באקומען זיי א עונש, ואיבעית אימא, מתן שכר נמי אודעינהו, אנדערע זאגן אפילו די מתן שכר האט ער זיי געגעבן נשמה יתירה לא אודעינהו, די נשמה יתירה, דאס איז א פנימיות'דיגע זאך, אויף דעם גייט ארויף דער בצנעה פון שבת, אויף דעם איז דער דבר פנימי צווישן די אייבערשטער מיט כלל ישראל די נשמה יתירה, דאמר רבי שמעון בן לקיש נשמה יתירה נותן הקדוש ברוך הוא באדם ערב שבת, ומוצאי שבת נוטל אותה הימנו, מען גיט עס און מען נעמט עס אויף צוריק, די גמרא אין פסחים, די גמרא אין שבת, שבת פ"ח, ווען מען רעדט דארטן וועגן די כתרים פון מתן תורה, און דארטן שטייט אויך אז מען גיט צוריק די כתרים, יעדער מענטש באקומט צוריק די כתרים פון נעשה ונשמע שבת באקומט מען דעם כתר, דעם עקסטערן זיו, דאס איז די נשמה יתירה, און מען נעמט עס צוריק אויף מוצאי שבת, שנאמר שבת וינפש, איז מרומז אין די פסוק שבת וינפש, ווי אזוי איז דאס מרומז? ווייל איינער וואס איז שובת כיוון ששבת, איז ווען די שבת גייט אוועק, זאגט ער וויי, אבדה נפש, ער שפירט אז די נפש איז אוועק געגאנגען, מען שמעקט בשמים, איז דא א מחלוקת רש"י מיט רשב"ם מיט תוס' אין פסחים דף ק"ב, צו מען שמעקט בשמים מוצאי יום טוב, איז רש"י זאגט אז יא, ווייל יום טוב איז אויך דא א נשמה יתירה, תוס' זאגט דארטן אז ס'איז נישט דא קיין נשמה יתירה יום טוב. אבער בכל אופן ווען ס'גייט ארויס דעם שבת שפירט מען אז ס'איז דא א חיסרון אין די נשמה יתירה. וואס איז דאס די נשמה יתירה? רש"י זאגט רוחב לב למנוחה ולשמחה ולהיות פתוח לרווחה ויאכל וישתה ואין נפשו קצה עליו. די לשון פון רש"י איז משמע אז ס'איז גשמיות'דיגע הנאה, א נשמה יתירה דארף מען צו קענען עסן און טרינקען, איז זייער א געוואלדיגע ווארט, כ'האב עס געזען פון נאך, כ'האב עס געזען אזוי טייטשן פון רבי העניך פון אלכסנדר, אבער נאך האבן געטייטשט דעם ענין, שבת איז דא א עקסטערע כח רוחני אז דער מענטש זאל נישט מגושם ווערן מיט די עסן, איז האט ער געטייטשט אזוי אין רש"י, טייטשט אין רש"י, אז די גוף מיט די נשמה במשך דעם וואך דינגען זיך, קריגן זיך, דער גוף וויל עסן, ציט צו גשמיות'דיגע זאכן, די נשמה וויל נישט, פארקערט די נשמה לויפט אוועק פון די גשמיות'דיגע זאכן, ס'קומט אבער צום שבת, וואס די עסן איז א מצוה, און די ער גייט ארויף אין א העכערע מדריגה, די נשמה קריגט זיך נישט מיט דעם גוף, איז ס'שטערט נישט פאר די נשמה אז ער זאל עסן, ווייל פארקערט, ער וועט באקומען נאך חלקי נשמה, ער וועט עסן ווי א איד, און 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 ס'וועט בכלל נישט שטערן, איז דא קען ער יאכל זיין וישתה אן קיין פראבלעם, ואין נפשו קצה עליו, דער נפש, דער נשמה, איז נישט קוץ פון דעם עסן, ווייל ס'שטערט טאקע נישט, ס'איז נישט טאקע נישט מגשם די אכילות פון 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 שבת, אויב מ'פירט זיך אויב מ'עסט ווי ס'דארף צו זיין, על כל פנים איז מאכלי שבת איז העכערע מאכלים. אין רבינו חננאל שטייט א ענין פון נשמה יתירה כדאי צו וויסן אז א רבינו חננאל ער זאגט אז ביום השביעי. איז באשאפן געווארן דעם כח רוחני א מענטש זאל זיך קענען מתענג זיין אין דברים רוחניים, אז ער זאגט ביום השביעי נבראו ומתרווחת ומתגדלות בשבת, יעדע שבת, יעדע שבת איז די נשמה יתירה ווערט גרעסער און שטערקער, די יכולת צו זיך קענען מענג זיין מיט די אייבערשטער, נועם הנשמות עונג הרוחות ווערט נתחזק ומתגדל בשבת, אזוי שטייט דא אין רבינו חננאל, כ'האב געזען אז ר' שלמה זלמן אין מנחת שלמה טייטשט אז וואס איז טאקע די ביאור הדבר אז ס'ווערט נתחזק און נתגדל בשבת, זאגט ער אז די מאמר וואס איז געזאגט געווארן אין יעדע טעג פון די שבעת ימי הבריאה, דער אייבערשטער האט געזאגט תצוה הארץ דשא, און ווייטער אין יעדע איינע פון די שבעה ימים האט דער אייבערשטער געזאגט א מאמר וואס האט באשאפן דעם און דעם בריאה גשמי, איז בשבת וואס דער אייבערשטער האט באשאפן די בריאה רוחנית, דער מאמר איז נאך אלץ חי וקיים, און יעדע מאל ס'קומט שבת איז דער מאמר פועל נאכאמאל, און ס'איז פועל אז ס'זאל נישט ס'זאל געשאפן ווערן א גרעסערע כח רוחני אז די נשמה זאל זיך קענען מתעדן זיין אין רוחניות. די זעלבע לשון, ס'איז דא א לשון פון די שיטה מקובצת וואס ער זאגט על דרך זו, ליינען די לשון, ער זאגט אזוי, אז ס'איז חל שפע אלוקי ושכל יותר לעסוק בתורה ולעיין במעשה השם. אזוי זאגט אויף די נשמה יתירה, אז ס'איז דאס חל א גרעסערע סייעתא דשמיא, א גרעסערע א גרעסערע שפע. זאגט ווייטער די גמרא, עושה אדם תבשילין ערב יום טוב, מיר גייען צוריק צו עניינים פון עירוב תבשילין, מען דארף צוגרייטן א מאכל פאר יום טוב, וואס דאס איז שוין צוגעגרייט לצורך שבת, אונז האבן גערעדט אז דאס איז א היכר, יעצט ווען ער וועט קאכן ביום טוב לצורך שבת, וועט עס נאר זיין ממשיך זיין, און באופן זו וואס איז דא א היכר האבן די רבנן נישט גע'אסר'ט. אמר אביי לא שנו אז ס'איז א גוטע עירוב תבשילין אלא תבשיל, נאר דארף דווקא א געקאכטע זאך, אבל פת לא, איז די גמרא דן מאי שנא פת דלא, אי מידי דמלפת בעינן ופת לא מלפתא, לפתן מלפתא מיינט לפתן רופט עס אן רש"י, דאס מיינט אז מען עסט עס צו מיט דעם ברויט, אמאליגע צייטן איז נישט געווען אזויפיל סארטן מאכלים, מען האט געגעסן ברויט במשך דעם וואך, איז א גרעסערע חשוב'ערע סעודה עסט מען אויך א תבשיל חוץ דעם ברויט, ס'הייסט מען עסט עפעס צו דעם. איז נישט אלע האבן געגעסן דעם דעם במשך דעם וואך א לפתן, ס'איז געווען מענטשן וואס נישט, איז די גמרא דן, מען דארף דאך אז ס'זאל זיין א תבשיל וואס איז ניכר אז ס'איז לצורך שבת, איז די גמרא דן אז אפשר תבשיל איז ניכר ס'איז לצורך שבת, אבער פת איז נישט ניכר וויבאלד אז ס'איז נישט קיין לפתן איז נישט דא דא קיין היכר, פרעגט די גמרא והא דייסא נמי דלא מלפתא, דייסא איז דאך אויך נישט קיין לפתן. די דייסא איז א סארט מאכל וואס איז זייער דומה צו ברויט, ס'איז געמאכט פון חיטים, דער זאך איז נישט קיין לפתן, און מען זעט דאך מיט דעם בהמשך אז די גמרא'ס קשיא איז אז ס'איז דאך גוט פאר א עירוב, און מען קען נישט אוועק שטעלן דעם גדר אז ס'איז תלוי צו ס'הייסט לפתן צו נישט, ווייל דייסא הייסט נישט קיין לפתן און אף על פי כן איז דאס כשר. ברענגט די גמרא א ראיה אז דייסא הייסט נישט קיין לפתן, דאמר רב זירא הני בבלאי טפשאי, דאכלי נהמא ונהמא, זיי פלעגן עסן ברויט מיט דייסא. און לפתן איז א דייסא, עס הייסט אנטשולדיגט, און דייסא האבן זיי געגעסן מיט די ברויט, און רב זירא זאגט עס איז א נארישקייט ווייל ס'איז נישט קיין לפתן, ס'איז נהמא מיט נאכאמאל נהמא, נאר ס'הייסט נישט גוט געגעסן. די גמרא פירט אויס די קשיא, והאמר רב נחום בר רב חיים משמיה דאביי מערבין בדייסא, איז די גדר הדבר איז אז א זאך וואס איז נישט לפתן טויג נישט, דייסא איז דאך נישט לפתן, און רב נחום בר רב חיים זאגט אז ס'העלפט יא. איז ענטפערט ר' חיים קנייבסקי, וואס פארוואס הייסט מען א טיפש און מ'קען נישט גוט עסן? פארקערט, אז זיי זענען געווען אויסגעטון פון עסן, וואלט מען געדארפט זאגן אז זיי זענען געווען עובדים, און זיי עסן נהמא ווען אז זיי ווייסן נישט וואס זיי עסן אפילו. האט ער געזאגט אזוי, א זאך וואס מ'עסט דארף זיין לתועלת, ווייל יעדע דבר חכמה וואס קען ברענגען א תועלת פאר די מענטשן, דארף א תלמיד חכם דארף עס וויסן. אפילו עניני רפואה, אלע ענינים וואס איז חכמה וואס איז א תועלת דארף מען וויסן. איז אויב ס'איז און עסט נהמא בנהמא, דאס איז א טיפשות אזא, ווייל ס'איז א חיסרון אין די מדריגה אז מ'ווייסט נישט ענינים פון עסן וואס איז לתועלת. איז די גמרא זאגט אז דאס איז נישט די גדר יא לפתן נישט לפתן, נאר אלא מידי דלא שכיח בעינן. דאס הייסט ווייטער מיר גייען צו מיט דעם גדר אז ס'דארף זיין א דבר הניכר. נאר נישט ס'דארף זיין ניכר לפתן, מ'האט נישט דאס אוועקגעשטעלט, מ'האט אוועקגעשטעלט א זאך וואס איז נישט אזוי שכיח אז מ'זאל עס עסן. און די גמרא זאגט פת איז שכיחא, ודייסא לא שכיחא, און א תבשיל רעכנט זיך אויך אז ס'איז נישט אזוי שכיח, און די גמרא זאגט אז דייסא איז גוט ווייל ס'איז נישט אזוי שכיח, און תבשיל איז גוט ווייל ס'איז נישט אזוי שכיח, און דאס איז דעם גדר. איכא דאמרי אז ס'איז געגאנגען שקלא וטריא פארקערט, אמר אביי לא שנו אלא תבשיל, אבל פת לא. די זעלבע הלכה, נאר מ'זאגט מאי טעמא אילימא דמידי דלא שכיח בעינן ופת שכיחא, און והא דייסא לא שכיחא והאמר רב נחום בר רב חיים משמיה דאביי, אין מערבין בדייסא. אלא מידי דמלפת בעינן ופת לא מלפתא ודייסא נמי לא מלפתא, דאמר רב זירא הני בבלאי טפשאי דאכלי נהמא בנהמא, לפי די איכא דאמרי איז רב נחום בר רב חיים געזאגט אין מערבין בדייסא, פירט מען טאקע אויס אז די גדר איז יא לפתן און נישט לפתן. וויבאלד אז מיר זעען טאקע אז דווקא פת, עס שטייט אז פת און דייסע טויג נישט, ווייל ביידע זענען נישט קיין ליבס, האט מען טאקע נאר תבשיל איז גוט. זאגט די גמרא ווייטער, תני רב חייא, עדשים שבשולי קדירה סומך עליהם, עס איז איבערגעבליבן עפעס עדשים סוף די טאפ, דאס איז גענוג גוט משום עירובי תבשילין, והני מילי דאית ביה כזית. הייסט אויב ס'האט א כזית, איז וואס דארף מען האבן עדשים, וואס די חידוש? איז רש"י זאגט אז מ'זאגט נישט אז ס'איז נישט חשוב און ס'ווערט בטל, אויף וויפיל ס'איז עסן און ס'איז א כזית איז עס גענוג גוט. אמר רב יצחק בריה דרב יהודה, שמנונית שעל גבי הסכין, ס'איז איבערגעבליבן שומן, גוררו וסומך עליו משום עירובי תבשילין, ס'רעכנט זיך א געקאכטע זאך, והני מילי דאית ביה כזית, אפילו ס'איז נישט חשוב, ס'איז גענוג. אמר רב אסי אמר רב דגים קטנים מלוחים, אין בהם משום בישולי נכרים. אז מען האט געקאכטע קליינע פישעלעך געקאכט איז נישט דא קיין פראבלעם פון בישול נכרים. איז בישול נכרים איז א איסור מדרבנן מ'האט מורא געהאט מיט חתונה האבן מיט זיי ס'ברענגט א קירבה. אבער די גדר הדברים אלעמאל איז אז א דבר שנאכל כמות שהוא חי לא גזרו על בישולו. א זאך וואס מען קען עס עסן רויערהייט הייסט נישט אז די בישול האט אויפגעטון, הייסט עס נישט קיין בישול נכרים אפילו א גוי האט עס געקאכט מעג מען עס עסן. די דגים קטנים וויבאלד אז מען קען עס עסן רויערהייט אויב מען זאלצט עס שטארק איז אין בהם משום בישולי נכרים דאס איז די הלכה. אמר רב יוסף ואם צלם נכרי אז א גוי האט עס אפגעבראטן סומך עליהם משום עירובי תבשילין מען קען מען קען עס נוצן אויף עירובי תבשילין אויך. איז ווי פארוואס ווייל ס'איז מותר באכילה איז מען קען עס נוצן אויף עירובי תבשילין. און וואס איז די חידוש פון דעם? לכאורה מ'האט שוין פריער געזאגט ס'איז מותר באכילה. און די ר"ן און מיט נאך ראשונים זענען מסביר אז ס'וואלט געווען א מקום לומר אז וויבאלד אז ס'הייסט נישט בישול, דו זעסט דאך אז מ'מעג עס עסן, און מיר זאגן נישט אז ס'הייסט בישול נכרי, איז פארוואס הייסט עס נישט קיין בישול נכרי, בישול עכו"ם? ס'הייסט נישט אזוי ווייל ס'הייסט נישט, ווייל די קאכן איז נישט קיין אויפטו ווייל מ'קען עס עסן רויערהייט, נו אפשר הייסט עס נישט קיין תבשיל, עירובי תבשילין דארף עס האבן א דין תבשיל. די תירוץ איז ניין, לגבי עירובי תבשילין, אפילו אויב ס'הייסט אויב מ'האט עס געקענט עסן רויערהייט אויך ארט מען נישט, סוף כל סוף איז דאס געקאכט געווארן. ביי בישולי נכרים איז געזאגט געווארן אז ביי קאכן וואס מ'האט עס געקענט עסן אן קאכן איז נישט דא די גזירה פון בישולי נכרים, אבער לגבי עירובי תבשילין הייסט עס א תבשיל. די גמרא זאגט והא עבדינהו נכרי כסא דהרסנא אסור, אויב האט ער גענומען די פישעלעך און האט עס ארום געלייגט, ער האט עס מטגן געווען מיט קמח, נו דאס איז שוין א פרט דאס טאר מען שוין נישט עסן, פארוואס? ווייל די קמח האט מען נישט געקענט עסן רויערהייט. איז קומט אויס אז דאס וואס ער האט געטון, די וואס ער האט עס אפגעבראטן אויף אזא סארט אופן, האט דא איז דא קמח וואס איז אפגעבראטן דורך דעם גוי, איז דא בישול עכו"ם. פרעגט די גמרא פשיטא, קמח קען מען דאך נישט עסן כמות שהוא חי, ענטפערט די גמרא מהו דתימא, מיר גייען אריבער ט"ז עמוד ב', מהו דתימא הרסנא איכא, דאס מיינט אפשר די שומן איז די עיקר, איז קען מען עס עסן, קא משמע לן קמחא איכא קען מען עס נישט עסן. שטייט אין די גמרא א יסוד גדול אין הלכות בישול עכו"ם, אז אפילו מ'וועט האבן א זאך וואס איז מורכב פון צוויי זאכן און איינע פון זיי קען מען נישט עסן רויערהייט אבער אויב דאס איז נאר די טפל און דעם עיקר קען מען עסן רויערהייט מעג מען עס עסן. און תוס' טאקע מערקט עס אן, א לאנגע תוס' בהלכות בישול עכו"ם, די דריטע תוס' דא קא משמע לן, אבער איז דאס איז טאקע די פשט, כסא דהרסנא, וויבאלד די קמח איז די עיקר, דאס איז טאקע די סיבה וואס מען טאר עס נישט עסן. זאגט די גמרא אמר רב אבא, עירובי תבשילין צריכין כזית, עס איז דערמאנט געווארן דא ברמז לגבי די עדשים, איז געשטאנען אויב ס'איז דא דא כזית איז גענוג, אבער דאס איז די ערשטע מאל וואס די גמרא זאגט דאס די עיקר דין אז עירובי תבשילין די מינימום איז זאל זיין א כזית. ס'דא הידור מצוה מ'זאל נעמען א גאנצע זאך, א לחם שלם, מען נעמט היינט א איי וואס איז א גאנצע זאך, אדער א שטיקל פלייש וואס זאל זיין א חתיכה ראויה, א חתיכה חשובה, אבער מעיקר הדין איז גענוג א כזית. איז די גמרא דן איבעיא להו כזית אחד לכולם או דילמא כזית לכל אחד ואחד, מען קען דאך אינזינען האבן איין עירוב תבשילין פאר אסאך מענטשן, צו מען דארף א כזית פאר יעדע איינע, תא שמע דאמר רב אבא אמר רב, עירובי תבשילין צריכין כזית בין לאחד ובין למאה, מיר גייען לקולא, ס'איז גענוג איין עירוב תבשילין פאר וויפיל מענטשן דאס איז איז נישט משנה, און דאס איז א גרויסע חידוש, און תוס' איז ברמז דערמאנט ער דעם חידוש. ווייל תוס' זאגט אז ס'איז דא עירובי תחומין, ס'איז דא עירובי חצירות, ס'איז דא עירובי תבשילין. עירובי תחומין דארף האבן צוויי סעודות לכל אחד ואחד. עירובי חצירות איז אויך דא א מושג גרוגרות לכל אחד ואחד. אויב ס'איז דא ב' סעודות איז שוין גענוג אז מ'דארף נישט האבן מער ווי דעם. דא איז ס'איז דא א דין כזית, וואס דער דין כזית, די משמעות פון דעם איז אז מ'דארף עס, ס'דארף האבן א דין אכילה. און אף על פי כן, נישט יעדע איינער דארף עס קענען עסן, ס'דארף האבן חשיבות פון אכילה. נישט יעדע איינער דארף האבן. ביי די קרבן פסח איז דא אז ס'דארף זיין ראוי אז יעדער איינער זאל קענען עסן פון דעם, ראוי למנויו, דא איז פשט איז עס דארף האבן א דין, יעדער איינער האט א שייכות מיט דעם, אז מ'האט א שייכות מיט דעם, עס דארף נישט האבן קיין שווה פרוטה אין דעם, עס דארף נישט האבן קיין כזית אין דעם, ס'איז גענוג אז מ'האט אינזינען אז מ'האט א שייכות מיט עירוב תבשיל. תנן, מיר האבן געלערנט אין אונזער משנה, אכלו או שאבד, אויב פאר שבת האט מען עס אויפגעגעסן אדער ס'איז פארלוירן געווארן, טאר מען, ארבעט עס שוין נישט, האט שוין נישט די היתר, לא יבשל עליו בתחילה, טאר מען שוין נישט אנהייבן קאכן יום טוב לצורך שבת. געשטאנען אין די משנה, אז אפילו אויב אביסל האט מען געגעסן, אדער אביסל איז פארלוירן געווארן, ווילאנג שיעור ממנו כל שהוא, אויב ס'איז נאך געבליבן אביסל, סומך עליו בשבת. איז מאי כל שהוא, לאו אף על גב דליכא כזית, די גלאטע טייטש פון די משנה איז אז ס'בלייבט אפילו א משהו איז דאס גענוג. איז דאס א קשיא אויף די מימרא פון רב אבא? זאגט די גמרא ניין. לא דאית ביה כזית, און דאס איז טאקע טייטש אין די משנה, אז ס'איז דא א כזית רעכנט זיך אויס שוין גענוג, איי פארוואס שטייט כל שהוא, איז רש"י זאגט לגבי כיכר שלם קרי ליה כל שהוא, וויבאלד אז מיט אנהויב איז דאס געווען א כיכר שלם, איז אפילו עס איז נאר געבליבן א כזית איז דאס גענוג. זאגט ווייטער די גמרא תא שמע, ווייטער בקשר צו דעם נושא צו מ'דארף א כזית, תבשיל זה, דאס הייסט אז די תבשיל פון עירובי תבשילין, צלי, לכתחילה זאל עס זיין אויף א חשוב'ע אופן, צלי איז א חשוב'ע אופן פון מאכל, קרבן פסח עסט מען צלי, און די קרבנות פון קדשים פרובירט מען אלעמאל עסן אויף א חשוב'ע אופן עס זאל זיין צלי, אבער מען קען עס עסן אפילו נישט, נישט מעכב אפילו כבוש, דאס הייסט אז עס איז בחומץ ובחרדל, אין רש"י איז משמע אז עס איז נישט שייך קיין כבוש אין וואסער. רש"י זאגט כבוש איז בחומץ ובחרדל, א ענין אין דעם, אסאך הלכות לגבי דעם ענין, ווייטער שלוק, אויב ס'איז גוט שטארק געקאכט אדער אפילו ס'איז פשוט געקאכט און מבושל, און ווייטער אפילו וקולייס האיספרין אפילו דג מליח, איז די הלכה איז אז או שנתן עליו חמין מערב יום טוב אויב מ'האט עס אנגעגאסן מיט הייסע וואסער דאס איז די בישולו, איז דאס איז אויך גוט אז ס'זאל הייסן א תבשיל לצורך עירובי תבשילין. ווייטער שטייט אין יענע ברייתא וואס די פרק איז אונז נוגע, שטייט תחילתו וסופו אין לו שיעור, ס'איז אנהויב ווען ער האט געמאכט די תבשיל איז נישט דא קיין שיעור וויפיל ס'דארף זיין, און סוף ווען ס'איז אויב מ'האט געגעסן אדער ס'איז פארלוירן געווארן איז אביסל איבערגעבליבן איז אין לו שיעור. די גמרא האט פארשטאנען, מאי לאו אין לו שיעור כלל, דאס הייסט אז ס'קען זיין וויפיל ס'איז, און ס'קען אויך זיין ווי ווינציג דאס איז. איז א קשיא, ווייל דא זעט מען אז ס'דארף נישט זיין קיין כזית. זאגט די גמרא לא, די ברייתא מיינט צו זאגן אין לו שיעור למעלה, אז מ'קען מאכן ווי גרויס מ'וויל די עירוב תבשילין, אבער יש לו שיעור למטה, ס'מוז זיין מינימום א כזית. אמר רב הונא אמר רב, עירובי תבשילין צריכין דעת. איז רב הונא זאגט א נייע הלכה, אז מ'דארף אינזינען האבן בשעת מ'מאכט די עירוב תבשילין אז מ'מאכט עס לצורך דעם. אבער רב הונא האט נישט געזאגט ווער דארף עס אינזינען האבן, איז די גמרא מסביר, פשיטא דעת מניח בעינן, אז אוודאי דער וואס שטעלט לייגט עס אוועק, ער דארף זיכער אינזינען האבן, ווייל ער איז דאך מייצר אז דאס זאל ווערן עירוב תבשילין, איז זיכער אז ס'דארף זיין עירוב תבשילין. די סדר פון די גמרא איז, ער דארף זיכער אינזינען האבן, דעת מי שהניחו לו בעינן או לא בעינן, מען דארף אויך אז דער וואס וויל זיך מצטרף זיין צו דעם, דער וואס וויל זיך סומך זיין אויף דעם, ער דארף בשעת מעשה טראכטן, ער דארף זיין בקשר, אדער ער קען שפעטער מיטן יום טוב טראכטן אז איך זאל האבן א שייכות מיט יענעם, ווי ווי דער דער מקבל העירוב תבשילין, דער וואס ער דארף ארבעטן פאר אים, די שאלה איז ער דארף אינזינען האבן פאר שבת, פאר יום טוב, תא שמע, רב אבהו דשמואל, מערב אכולא נהרדעא, רבי אמי ורב אסי מערב אכולא טבריה, און דא זעט מען אז ניין, מען דארף נישט אינזינען האבן, און מען קען זיך פארלאזן, ווייל זיי האבן, די רוב פון די שטאט, זיי האבן געמאכט פאר די גאנצע שטאט, אפילו אז נישט אלע מענטשן האבן אינזינען געהאט אז זיי ווילן האבן מיט דעם מיט דעם מיט דעם רב, מיט דעם אבוה דשמואל, מיט רבי אמי ורב אסי. און ס'איז א ראיה אז דער אוודאי דער מניח יא אבער די אנדערע נישט. מכריז רבי יעקב בר אידי מי שלא הניח עירובי תבשילין יבוא ויסמוך על שלי. איז זיין הכרזה געווען שפעטער אז אז ווער עס איך האב געמאכט און ווער עס האט נישט געמאכט זאל זיך סומך זיין אויף מיינע ווייל איך האב אינזינען געהאט פאר ווער ס'וויל. ועד כמה, ווי ווייט, עס איז א גאנצע שטאט, מער ווי א שטאט, אמר רב חמא בר חייא משמיה דאביי עד תחום שבת. ס'איז מענטשן וואס זענען אין די תחום שבת איז דער דעת פון דער וואס איז מניח איז אויף זיי, אבער מענטשן וואס זענען אינדרויסן פון תחום שבת, דער וואס טראכט, האט נאך נישט אינזינען מענטשן וואס זענען אזוי ווייט, ער טראכט נישט אז זיי וועלן דא קומען און דארפן האבן א עירוב תחומין, א עירוב תבשילין, העלפט עס נישט פאר זיי. איז אין רש"י שטייט אזוי ווי מ'האט מסביר געווען, איז די שיטה מוסיף, אבער אויב ער וועט בפירוש יא אינזינען האבן, קען עס העלפן ווייטער אויך, די נידון איז נאר געווען בסתמא וואס האט דער רוב פון די שטאט וואס האט זיך אינזינען. זאגט די גמרא ההוא סמיא דהוה מסדר מתניתא קמיה דמר שמואל, געווען א בלינדער מענטש וואס האט מסדר געווען משניות ברייתות פאר שמואל חזייה דהוה עציב, שמואל האט געזען אז יענער איז טרויערדיג, אמר ליה אמאי עציבת, פארוואס ביסטו טרויערדיג, אמר ליה דלא יתיבי עירובי תבשילין, איך האב נישט געמאכט קיין עירוב תבשילין, נו, האב איך נישט, איך האב נישט וואס וואס צו צוגרייטן אויף שבת, אמר ליה סמוך אדידי, דו קענסט זיך פארלאזן אויף מיינע, ושנה, ס'איז געקומען די קומענדיגע יאר, חזייה דהוה עציב, איז ער נאכאמאל אזוי טרויערדיג, אמר ליה אמאי עציבת, אמר ליה דלא יתיבי עירובי תבשילין, אמר ליה פושע את, נע, דאס הייסט שוין א פשיעה. אויב דו האסט שוין געוואוסט און שוין איינמאל פארגעסן און נאכאמאל פארגעסן, דאס הייסט שוין א פשיעה. דכולי עלמא שרי לדידך אסור, דו קענסט שוין נישט אינזינען האבן אויף מיין עירוב תבשילין. און רש"י זאגט וואס איז טאקע די פשט, שאין דעתי על המזידין והפושעים שאינם חרדים לדברי חכמים. ס'איז א שארפע רש"י. דאס הייסט אז די חכמים, די רוב וויל נישט אינזינען האבן איינער וואס ער איז מזלזל אין די תקנה פון מאכן עירוב תבשילין ווייל ער טראכט, וואס דארף איך גיין עס טון, יענער זאל עס טון, איך האב זיך שוין פארלאזן אויף יענעם. נע, אויב אזוי איך האב נישט בדעתי אויף די מענטשן. און דאס איז א פשיעה. איז דא שטייט אז גראדע שמואל האט אזוי געטראכט. עס שטייט נישט אז ס'איז א הלכה. שטייט אז מר שמואל, שמואל האט אים געזאגט אז איך איך האב דיר נישט אינזינען געהאט ווייל אין דעתי על המזידים והפושעים. אבער שטייט אין הלכה אז ס'איז טאקע הלכה'דיג, ס'וועט נישט העלפן איינער וואס האט פארגעסן מער ווי איין מאל איז א פראבלעם. איז דא א שאלה אויב מיט איינמאל פארגעסן נאכדעם מער ווי צען יאר שפעטער האט ער נאכאמאל פארגעסן, בפשטות דעמאלטס איז בסדר, אבער אין צוויי ימים טובים איינע נאך די צווייטע דאס איז א גרויסע פראבלעם. מיר האבן אויך געזען אין דף ט"ו עמוד ב' האט די גמרא דארטן געברענגט אז ס'איז דא א ענין אז מען זאל נישט שיקן עסן, ס'איז געשטאנען דארטן ושלחו מנות לאין נכון לו, האט די גמרא געפרעגט ווער איז דאס לאין נכון לו, מי שהיה לו להניח עירובי תבשילין ולא הניח פושע הוא, און די נביא זאגט צו אים אז מען זאל נישט שיקן מנות. מ'האט דארטן גערעדט אז די מאירי זאגט אז ס'איז נישט אסור, נאר די נביא וואלט נישט מצווה געווען, אבער ס'איז דא א שיטה וואס זאגט אז מ'טאר נישט, מ'טאר נישט געבן צו עסן פון אנדערע, עד כדי כך. זאגט די גמרא, תנו רבנן יום טוב שחל להיות בערב שבת, אין מערבין לא עירובי תחומין ולא עירובי חצירות. אז יום טוב קומט אויס ערב שבת, איז מען דן געווען צו מ'מעג קאכן פאר שבת, מיט די אלע זאכן, מ'דארף האבן עירוב תבשילין אויף דעם, אבער מ'טאר נישט מאכן עירוב תחומין מיט עירוב חצירות לצורך שבת. איז יום טוב מעג מען מטלטל זיין. יעצט ער טראכט, איך וויל שבת גיין, און איך וויל קענען מטלטל זיין פון איין חצר צו די צווייטע, דאס איז עירובי חצירות, פון איין רשות היחיד צו די צווייטע, אין איין בנין אין איין חצר, עירובי תחומין איז ער וויל גיין ווייט. איז ער טראכט, איך וועל צוגרייטן יום טוב לצורך שבת, איז טאר מען דאס נישט טון. איז דא שטייט אין רש"י אז דנראה כמתקן דבר, ס'זעט אויס אזוי ווי ער איז א מתקן. די עיקר די דין באמת איז אז ס'איז א איסור פון הכנה. דאס מיינט אז ס'איז א גמרא אין עירובין זאגט בפירוש אז מ'טאר נישט מכין זיין מיום טוב לשבת, אבער כנראה רש"י וויל מוסיף זיין אז הכנה איז נאר ווען דו טוסט עפעס א מלאכה לצורך, איז דא שטייט אז די די וויבאלד אז ס'איז נראה כמתקן איז דאס איז די צורה פון די פראבלעם וואס דו טוסט, און דו טוסט עס לצורך מלאכה ביסטו מכין, דו טוסט די די בעיה פון מתקן זיין, אין דעם איז חל דעם ענין פון הכנה, דאס איז דאס איז די פראבלעם פון הכנה. רבי אומר מערבין עירובי חצירות אבל לא עירובי תחומין. רבי האט געמאכט א חילוק צווישן עירובי חצירות און עירובי תחומין, וואס איז די סברא פון רבי? פון רבי? איז רבי האט געהאלטן אזוי, אז די גמרא זאגט מפני שאתה אוסרו בדבר האסור לו, ואי אתה אוסרו בדבר המותר לו. איז רש"י איז מסביר אז מיר קענען אים, ס'איז דא כח יש בידך לאסור עליו מלעשות צורך מחר דבר שהוא אסור בו ביום. איז א זאך וואס איז אסור בו ביום, למשל ביום טוב, איז ס'איז שוין היינט אסור, איז דאס איז אזא סארט זאך הייסט א תיקון, אבער אי אתה אוסרו א זאך וואס איז היינט מותר איז נישט דא איז נישט דא דא קיין פראבלעם, איז דא דא דאס די חילוק צווישן תחומין מיט חצירות, עירובי תחומין איז גיין ווייט, עירובי תחומין איז א בעיה ביום טוב פונקט אזוי ווי שבת, איז רבי זאגט אז ס'איז דא א פראבלעם פון לייגן עירובי תחומין, מיט דעם דינגט ער זיך נישט מיט די תנא קמא, אבער לייגן עירובי חצירות זאגט ער דאס הייסט נישט נראה כמתקן. ווייל היינט מעג מען דאך. ווייל היינט מעג מען, הייסט עס נישט נראה כמתקן. איז וואס איז טאקע דער גדר הדבר? דער חתם סופר זאגט א געשמאקע ווארט. עס שטייט פון כתב סופר, איך מיין עס איז געדרוקט אין חתם סופר, איך מיין עס איז פון די כתב סופר. די ווארט איז, ווייל אויב איצטער איז דאס מותר, איז ווען א מענטש שטעלט אוועק א זאך, איז ער נאר מאריך אז ס'זאל נישט חל זיין דעם איסור. ווען א מענטש זאל נעמען א זאך וואס יעצט האט עס א משמעות, הייסט עס נראה כמתקן. אבער אויב איצטער האט עס נישט קיין שום משמעות, נאר ס'וועט נישט חל זיין שפעטער דעם און דעם זאך וואס וואלט געדארפט חל זיין א איסור, ס'וועט נישט חל זיין דעם איסור, איז דאס נאר מרחיב און ממשיך דעם היתר פון איצטער, איז דאס נישט קיין פראבלעם. אנדערע ווילן צושטעלן צו דעם דעם ענין פון אנדרייען די זייגערס, אז בשעת דער זייגער גייט נאך, קען מען עס נאך אנדרייען אז עס זאל ממשיך זיין צו גיין, דומה צו דעם ענין פון א שבת זייגער אויך. זאגט די גמרא ווייטער, איתמר רב אמר הלכה כתנא קמא שמואל אמר הלכה כרבי. איבעיא להו הלכה כרבי לקולא או לחומרא? איז די גמרא פרעגט וואס הייסט רבי איז דאך מיקל ער זאגט דאך מערבין עירובי חצירות פשיטא דלקולא קאמר איז די גמרא זאגט ווייל ס'איז געווען א אנדערע גירסא ולכן איז דאס א שאלה ס'איז דא א גירסא אז רבי איז גאר דער וואס אסר'ט משום דשלח רבי אליעזר לגולה לא כשאתם שונים בבבל רבי מתיר וחכמים אוסרים נישט דאס איז די גירסא נאר פארקערט אז רבי אוסר וחכמים מתירים אה איז די שאלה איז מען פסק'נט ווי רבי אבער מ'ווייסט נישט וואס רבי האלט ער זאגט אז ס'איז מותר ס'איז אסור. מאי, תא שמע דרב תחליפא בר אבדימי עבד עובדא כוותיה דשמואל, ברענגען א מעשה און פון די מעשה קען מען ברענגען א ראיה. רב תחליפא בר אבדימי האט געפסקענט אזוי ווי שמואל האט געפסקענט, און שמואל האט דאך געזאגט הלכה כרבי, איז קומט אויס אז רב תחליפא האט געפסקענט אזוי ווי רבי, און דאס איז געווען פון די ערשטע הוראות וואס רב תחליפא האט געפסקענט, ואמר רב, און רב האט געזאגט, ער האט געפסקענט ווי רבי, תחילת הוראה דהאי צורבא מרבנן דקלקולא, דער ערשטע פסק וואס ער האט געגעבן, א יונגער רב, איז געווען א געוואלדיגע קלקול, אזוי האט ער געזאגט. דאס הייסט אז רב האט זיך געדונגען מיט שמואל ווייל רב האט געהאלטן מ'פסק'נט נישט ווי רבי, אבער אונז ווילן דאך וויסן פשט אין שמואל. זאגט די גמרא פון דעם לשון פון רב קענען מיר זען וואס שמואל האט געהאלטן, ווייל דאמרת בשלמא לקולא אז שמואל איז מיקל ווען ער זאגט אז מען האלט ווי רבי, ווייל רבי זאגט אז מען מעג מאכן עירובי חצרות, איז בשלמא לקולא קאמר היינו קלקולא אז מענטשן האבן מיקל געווען און האבן געמאכט ביום טוב עירובי חצרות, און רב האט געהאלטן אז ס'איז א איסור, היינו קלקולא, אלא אי אמרת אז שמואל האט געפסקנט ווי רבי לחומרא אז מען טאר עס נישט טון, אי אמרת לחומרא מאי קלקולא איכא, וואס א קלקול קען זיין פון דעם אז זיי האבן נישט געמאכט עירובי חצרות איז נישט קיין פראבלעם, איז אוודאי אז רב האט זיך אזוי אויסגעדריקט איז מוכרח אז שמואל האט געפסקנט לקולא ווי רבי. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל כיוון דמקלקלי בה רבים, רש"י זאגט ניין, רש"י איז מסביר אז דא קען זיין באמת שמואל האט געפסקנט לחומרא אז מ'טאר נישט מאכן קיין עירובי חצרות, און רב תחליפא האט געפסקנט כוותיה דשמואל, אבער רב האט עס אנגערופן א קלקול, ווייל מ'האט נישט געמאכט קיין עירובי חצרות ביום טוב, האבן מענטשן מטלטל געווען בשבת, זיי האבן נישט געוואוסט אז מ'האט נישט געמאכט קיין עירובי חצרות, זיי האבן פארגעסן. נישט וואס זיי האבן געמיינט מ'האט געמאכט, נאר זיי זענען רגיל לטלטל. איז א קלקול אז מ'איז מחמיר, ווייל דער חומרא מאכט אז מענטשן האבן מטלטל געווען אן עירובי חצרות. דאס איז דער קלקול אז מ'האט מטלטל געווען אן עירובי חצרות. און די גמרא זאגט, כיון דמקלקלי בה רבים היינו קלקולא. מיר גייען אריבער דף י"ז עמוד א', אמר רבא אמר רב חסדא אמר רב הונא הלכה כרבי ולאסור. אז רב חסדא האט געפסקנט בשם רב הונא אז מען גייט לחומרא אזוי ווי רבי אז מען טאר נישט מאכן עירובי חצרות ביום טוב. שוין מיר אפשטעלן דא.